Tini kok borok sal no rugui nai tongnai joto ani takhuk bukhuk akra chakra nang khani hamjak mungtai khulumungya paro kok borok no song chini amani kok hino hasti sarkar kok borok no sarkari bhasha hisabe স্বীকৃতি rikha school college university joto jaga puri jagi tongo phurungjagi tongo kok borok tai bo bini hamkrai dorkar development dorkar aboni bagai chini hasti sarkar onek ya priseka central government bo CBSE rogo inclusion khai rikha kok borok subject no tai hasti sarkar bo bibinno school rogo abono puri jagi tongo university rogo to roman horab ba kok borok ni bagai roman horab ngai na devanagari na bangla abonti bitor gongi mano kintu ani kobung mung tongnai je jara sui mano jara sui kuru suina darkar next generation ni bagai chini literature chung aserina nangnai ebong next generation ni bagai kalangna nangnai to haini bagai nang jara nai tongnai jotona koina musungo je omonoti horabnoti bitorko sung thangai bulai toklai nijerani bisingo walai ungyawi sung kok borno bahake development khaiman jara sui kurungno bahake te honorarium diman bahaiklai te chorcha ni scope chung diman omonti mawan sungnai joto sung milui যখন samung tangnai chini next generation of decide khlainai je bo skip by bosinani comfort feel khlai to tabok no sung skip no ti bulai tonghain ke aw kono din bin development ngla thabi donai taun bogi nang koina musungo kok borok salo je sung abuni sakao kawai sung kok borok ni bikas development bogi wachana nanai jotona hambai